Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 2 mac, 2025, aziya bicíbbaror hóbor. Mor báiyain, yiántu kessú hóbor hóbor loiyaré mui onorar muúntu házir óiyum. Ekkán yiánot niusor mazé lekédde, Mongdu Daily Newsor niusor mazé. Ei hoódde zibá parti asé, zibá de asé TLS parti, zibá de asé Ruáingaré bola zuri de asé, héndilla zulúm goríyaré Mongdu elaka de asé, duan ókkol asé de híinottún malamal ókkol de asé, duan ókkolottún sáf gorí de asé, tará loizargói héen hoiyaré de asé, nius yiánor mazé sáf gorí de asé, kiliyar goijjé. Tóile nius yián óilde 12 tarík goto hailla de asé, nius yián leikké Arkan elakat mazé de asé, Mongdur uttore elakat mazé héndilla fara ókkolot mazé. Tóile ziín de asé militeri loiyaré e loi maramari ónor zoriya, ziín de asé héndilla duandari ókkol kessú félai giyé goi de asé, héndilla duandari ókkolot mazé de asé, er de asé ziín manúic ókkol asé, hítara de asé héndilla Ruáinga ókkolor de asé, Ruáinga malikana ziín de asé duan ókkolot mazé bola zuri goliyaré de asé, ziníc fottor de asé lut gorí loi félar. Héen hoiyaré sáf goríyaré leikké. Tóile nisottún aiyaré de asé aró lekédde ziín de asé héndilla bordaror elakat mazé de asé fara ókkol asé de, fara ókkol híinot mazé. Tóile de asé e parti ókkolor ziín de asé zulúmkur e parti ókkole de asé héndilla zaiyaré duan ókkol de asé héndilla bandá duan ókkolottún de asé zaiyaré malamal ókkol de asé sáf gorí bola zuri de asé, ziníc fottor ókkol de asé ítara lut goríyaré loi félar héen hoiyaré de asé nius motafek sáf gorí de asé zana giyé. Héndilla Mongdur uttore ziín de asé gór ókkol asé de táigiyé goi de héçe bazar sázar ókkolot mazé, farar duan ókkolot mazé malamal ókkol táigiyé de héndilla Ruáinga ókkolor de asé duan ókkol de asé lut goríyaré sáf gorí loizargói de híyan de asé, MDN ore de asé sáf gorí de asé kessú Ruáinga ókkolor torfóttun de asé zanaiyé. Tóile de asé héndilla ziníc fottor ókkol loizargói de ziín duanor sódor ókkol asé, sódor ókkole de asé e torfóttun de asé e ókkolottún thiañ foicá sailé, mal híinor de asé thiañ sailé, hítararé de asé aró becá becí zulúm ókkol goré, beizzoti goré, taráre de asé thiañ foicá no de, tuáñra de asé iín tuáñrar ziníc no héen hoiyaré de asé tarattún ki gorí félar, hariyaré loi félar. Mutamuti thiañ sailé, thiañ magilé de asé húmki dumki diyaré aró de asé ulda beizzoti goré. Héndilla ze honó ziníc fottor ókkol de asé héndilla bola zuri de asé hári hári loi félar de héndilla dahá zar. Tóile de asé ítara thiañ magilé thiañ yó no der, héndilla de asé aró de asé ziín asé manúic ókkol ítarattún de asé héndilla aró de asé bola zuri thiañ ókkol mage héen hoiyaré de asé MDN ore de asé sáf gorí kiliyar gorí de asé zanaiyé. Yián óilde fura detail Mongdu Daily Newsor report. Tóile yiántun arekkán nius, yiánor mazé de asé Mongdur atefacé héndilla Ruáingar geram ókkolor mazé main bum buaiyé de héndilla de asé e torfóttun sáf gorér bóli hoi, abar ekkán de asé héndilla duha tará lagai diyé. Tóile de asé, e de asé becá becí zulúm gorédde híyan duniyaiye zainné de híyanolla, duniyaiye de asé buzí faijjé de híyanolla. Tóile de asé ítarattú ekkán de asé mani sáf goríbolla bóli hoiyaré añára main bum ókkol ziín militeri buaiyé de asé híin añára de asé sáf gorí tuli félair héen hoiyaré de asé e torfóttun hotá yián zanaiyé riportarore. Tóile de asé Ruáinga ókkolore zaga zaga héndilla main bum mari héndilla de asé maiyafuain ókkolore rep gorí héndilla górottún niyalai di gór duar furai de félai. Héndilla de asé házar házar manúic ókkolore de asé gór sára tor sára goríyaré héndilla de asé dece bidece gorí félai de héndilla Bangladecór mazé de asé bola zuri aái zaga foijjé de héen hálot banaiyé de Mog bagi híine. Ruáinga ókkolor farar mazé héndilla main boin ókkol buaiyé de híinore añára sáf gorí de héen hoiyaré iín de asé hodún duniyaire daháibolla bóli hodún de asé tará bahana ektiyar goijjé de héndilla buzá zar report mote. Tóile de asé héndilla Mongdu townor mazé Cúzafara, Gúnafara hoódde zaga híinor mazé híntu de asé tará kessú héndilla maim ókkol de asé tuliyaré de asé loi félaiyé, 30 cóttun aró bicí maim ókkol de asé héndilla tará tulí loiyé héen hoiyaré de asé tará nius aró de asé zanaiyé. Héndilla de asé torfóttun aró de asé mani hodún bahana eriya ítara de asé duniyaire bálai daháibolla bóli Ruáinga ókkolor farar mazé héndilla ziín de asé maim bum ókkol garaiyé de asé híinottún basibólla bóli añára fot ókkol dahá dir. Ruáingga zobuk ókkol de asé héndilla mara zaibo de, híyanolla bóli híinottú basi táibolla añára de asé híin tulí félair. Ar de asé híinottún de asé basi tákibolla, basi faribólla de asé añára héndilla de asé sáf gorí félair héen hoiyaré AA torfóttun de asé zanaiyé. Iín óilde zibá AA torfóttun zanaiyé de asé, zibá news, Arkan Express News asé, iín óilde hás gorí Mogor news, iín de asé Mogor news ottún de asé hítara Ruáingaré bálai gorér buli hoiyaré kessú hotábattári hoiyaré de asé tarárgín tará sáf óite saádde. Tará honó sáf óibar héndilla cúzuk nái, híin duniyaiye zani félaiyé, Mog bagi hoóde híine Ruáingaré keéngorí zulúm goijjé dé, keéngorí góttu niyalai diyé dé, keéngorí fara furai diyé dé, tóile keéngorí de asé manúic mari félaiyé dé, iín maiyafuaindóre keéngorí rep goijjé dé, burá manúic keéngorí maijjé dé, gura fuaindóre keéngorí de asé zulúm goijjé dé, iín sáf sáf de asé duniyaiye zani faijjé dé, híanolla duniyaittún basibálla buli de asé iín kessú bahana iktiyar gorí dahádde. Yián óilde fura detail Arkan Express News or report. Yiántun arekkán news, yián óilde Bangladecor news, Ukiya.com news, yiánot mazé lekédde Bormar de asé Aikkafottún héndilla gas bóriyaré de asé aiyédde ekkán Teknaf bondoror mazé aiyédde héndilla gasór buço ekkán de asé Arkan Armiye dóri félaiyé aiyédde thaimor mazé. Arkan Armir torfóttun de asé buth dóijje dé, buitbar din de asé hítara híyan dóriyaré Mongdu de asé ziyán Kárangkali hoór, Kárangkali hoódde híyanot mazé hálot mazé de asé loizaiyaré buth híyanoré atkai raikké. Tóile yar 3-4 din agottún de asé héndilla Cáfoddiyattún de asé kiyót gille maitte giyé dé, mas dóitto giyé dé, zailla ókkol de asé sairjon dóri loi giyé goi. Híin ó aijjó wapes aibar de asé honó hotá nái. Tóile de asé ei Aikkafottún gas bóriyaré héndilla Teknaf bondoror mazé aiyédde buth híyanoré de asé atkai félaiyé. Tóile yar agottún héndilla bicí atkaiyé de asé, héndilla zailla ókkol sairjon loi giyé goi dé híinoré de asé héndilla wapes aníbar honó aijjó honókkán de asé final nóoyo. Tóile ya ar gota hailla de asé arekkán buthó de asé tará atkaiyaré dóri loi giyé goi. Tóile buth ziyán dóri loi giyé goi híyanoré de asé sáit gorí saá forer buli hoiyaré de asé Arkan Armiye de asé dóriyaré loi giyé goi. Ehón 2 din foijjonto, 3 din foijjonto ói giyé goi. Aijjó de asé híyanoré héndilla wapes nóde héngor. Tóile de asé sáit gorí saá forer buli hoiyaré ziyán buth loi giyé Arkan Armir hefazotor mazé de asé asé héng hoiyaré. Tóile de asé gasór buth híyan Arkan Armir hefazotor mazé asé héng hoiyaré leikké. Tóile de asé zibá Teknafor bondoror de asé zimmadar de asé zibá asé, zibár nam Soiyod Muhammod Anuar Husen hoódde, híbar torfóttun de asé Arkan Armiye dóriyaré bolok gorí raikké dé híyan sáf gorí de asé kiliyar gorí buzái hoiyé riportaroré héng hoiyé de asé niusot mazé leikké. Tóile de asé ziyán gasór buth asé, hé buth híyanor mazé de asé 35 thon foijjonto de asé gas asé héng hoór. Tóile eçé uggúa de asé Teknaf bondoror de asé ek códoror hañsé de asé híin aiyédde mal héng hoiyaré de asé leikké. Tóile yar agottúno de asé héndilla bondorot mazé aiyédde kessú buth ókkol de asé bolok gorí de asé sairgán foijjonto rakí dil. Hítara de asé thiañ foicá loiyaré keén keén gorí de asé híin abar wapes diyé dé héndilla de asé nius mutafek zana giyé. Tóile de asé eçé yián de asé aijjó buth wapes nóde héng hoór. Tóile de asé hás gorí buzá zadde kultú Bangladecor manúic de asé Nafor doijjar mazé héndilla mas maitto za muckil ói giyé goi. Tóile de asé ziín bondoror mazé lenden gorédde Rengunottún malamal loi aiyédde híin de asé a muckil ói giyé goi, héndilla bondó gorí diyé. Tóile de asé Aikkafottún gasór buth aiyédde híin de asé héndilla dóri rakí diyé. Tóile fottíkkántun de asé héndilla lenden bondó gorí diyé dé héndilla dahá zar. Tóile ziín de asé bagi asé hítarar zoriya Ruáingga ókkole duk fadde far Bangladecor de asé bondoror lenden loiyaré héndilla Bangladecor manúic ókkol mas dóitte zadde hítarayó muckilot asé dé híyan riport mutafek zana giyé. Yián óilde fura detail Ukiya.com niusor riport. Yiántun arekkán nius, yián óilde RFA Burmese nius, yiánot mazé de asé Rengunor mazé héndilla ziín de asé bút goríbolla buli hoiyaré emi online héndilla manúic ókkol gona zedde, bútor talika ókkol gorédde, riport gorédde, héçe ziín de asé bútor talika goríbolla, riport goríbolla héndilla fara fara manúic ókkol giyé dé híinoré de asé héndilla gaar mazé petrol del tháli diyaré de asé héndilla mani maribólla cesta goijjé, furai dibolla cesta goijjé, héen hoiyaré de asé obizuk ekkán tuillé. Ziín de asé fara fara wade wade de asé héndilla adomcúmari hoilé ziín de asé manúic ókkol gola fore, bútor de asé les goré de, bútor les goitté giyé de héçe, zibá les goitté giyé de zimmadar asé, hítar góror mazé yó oin dóra diyé héen hoór, tóile de asé hone dóra diyé de, hone maredde, híyan de asé aijjó zana no za. Tóile de asé manúic ziín gointo giyé de asé, héçe yó de asé gointo giyé de thaimor mazé yó de asé manúic híinoré yó de asé ki goijjé, akromon goríbolla saiyé, hítararé maribólla saiyé, filottún fetrol dhelthár diyaré oindóra dibolla saiyé, héndilla góror mazé oindóra diyé. Tóile de asé eén thaimor mazé dec báñgi giyói de thaimor mazé decóre de asé ujudot aón de faredde thaimor mazé zibá militari jeneral Min Aung Hlaing asé, híba de asé bút goríbolla héndilla bútor taliká goríbolla Rengunor mazé de asé zibá sistem banaiyé, baró de asé héndilla fura duniyaré dúka dibolla, abar muúmikká lamba long thaim háibolla buli cesta gorédde zibá militari jeneral Min Aung Hlaing asé híbar torfóttun zibá bútor elan goijjé, zibá de asé 2025or mazé tará bút goríbolla uggúa sistem banar, bút goríbar de asé ziín taliká ókkol gorér, ziín de asé manúic ókkol gona fúna gorér, híin de asé hár torfóttun aiyaré hítararé de asé marer, dórer, mukabela gorér, híyan zana nái, héen hoiyaré zani no fare, héen hoiyaré de asé Burmese RFA riportor mazé de asé sáf gorí kiliyar goijjé. Tóile de asé yián mein moksod óilde ziín de asé héndilla militari liyaré ulda biforit tíaiyé de ziín de asé PDF ókkol asé héndilla Champeni, Champeni, Moepeni, héndilla zedún parti ókkol asé, parti ókkole de asé hítarar loi mukabela gorí zadde híinor manúic óit fare héndilla de asé ekkán buzá zar news mutafek. Tóile de asé acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.